Kako whakau pa ia. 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 Leo e sil mai. Mai ar whakau ku mua. Oe risi koe ni makua mo. E mangaku mawalunga oe whewh kai o le li o le ku. Nā leo sa ui le muenga kai au ngei. Ia. O mai ale, whamangianga. Le vea. Nāno, nau reila le muenga. Ka waku o mai aro ko te maroa man whakau kaia. Leila. Wako Samoa. A pele le muenga. O leongo. Dai, leongo ka whaios ka kala. Nā vea whai. Ma leo wār mi asu. Le aso o mawaru, le aso o una, le aso o nge. Kumua o kuri. O laua whaapenga le usonga. Le uso. Leila kan kumunga kai au nge. Kumua o kuri o le usonga whia whanga. Le usonga e le whimakia. Nga kuri nge kai au la vea. Ia nga ka pua isa laula. Manguia le. Au kama nge kai au. Ua whamalo whika lai na vea. Leo mai ka waku wa ko le whale o kaukai ia wā kumua ma le whao kaukanga. Leo mai ka waku wa kasi a leo mwenga. Ka ma wā mo whai ma leo mwenga e ma ngingo ma mala malama. Leo hoi lea au maka ai ka awhi o asiaka. Na ngore la uma asiaka leo mwenga o le kala mwenga asiaka. Leo le vea ya aroia e whaise rua whakau. Malo vena ta mai ka ko puleo manguia lava ba kai la vea eu fa le mo wa ya makia no makia ku au ngai wa so fa pe ngai ya ku ka lo no wa ya o kam fa se ku ya pa pa ale nana fa lo alo ale nana ba wala la vea ya alo mo vi ka ko ka mo yang pedang fa lo Ia, o pule e ar whangi o umanga malingi re koko Yesu ke riso e whakte ar whangi ai. Ba o asu ngei o asu kara de rei. O le a kapua i sa kukula whai. O lea, ia te le maria lo kia, toi fua. Ke vele sua i la waso. O lea mani, si valoa mani whakau paia. Kuare kumua e whakoponi a sua a su polau e le kua. E mana kuare kala e kusiria e siria e koe e kumea le nuku ngai no koe a e le osu. E kā koe le viwa e koe e ama o le kou mai ia. Kua le langu. Whamamu ia aku palau rile. Ta suanga ma le rua. Whakau ka ia ma le urmoengu. Whamangaku ia nganga o le kua. Vaa kalai ngā ua le aso houla. Mana whalalo. ia ua maro ka kusanga ka kai o lau ko pule lea. Leo mwenga. O aso whape ngei le ai ase kau kai e ne ka penga. Le anga whikau roa i Samoa. Ngai ke sinafia. Ngai ke sinafia leo mwenga. Ka penga foi le wea o wale aso kwa kai au. Ai panga lea. Seu ora mamu e ka ngai le ngalu. E whai na kā. Hanga whapea. Le leo na wo fionga, mingi skao whiwhirio ka pele ka. Taki whakau ai kau po. Ai ui lea. Lea lolo se vai vai o le mea. Au ke ngalo, leo moema. O le koko, o le haki po miu. O mai o le koko e ku ai haki. O lo fue pasalo. Oi mai o le fue kara ai a uma. Au ke ngalo. Le maria e pia le moema. Koko. Ma ko fai al fai
kau muia karaina ke yasa tai fua vai muia Papai vea sao popole ao e fitalai kau ane o whakarikari ei anga e whapea whapea mai ai te fia la unga na soni o ke bakua la unga anga e teisa pea ai whakai wa ne makea hukukua na mea kapua i mai man maguia alo dai lea wa kumua lea malia e lea whakarika ai markai leo o se elo kuba ai o kala se ngai lea kapua ya fa e mura fo la ma du bon a mira la Olea sa tuku ngai mungiao. Se kau sa ili se kau kai o basa. Awai kele kau kai o basa. E ai kau kai o ave pe aku au basa. E ai foi kau kai na ke fane le inga fulu yaso fa pengei. Lea wa whafonga pai o nge yasu. Lea wa kasi di whakau o kumua. Nā wea ia le leo le mwenga. E whai mako whamori. O wā lea whionga le ao malo man masiofo. Lea whionga le lipandia. Lea whionga lau le mani e koa. Whapea whongarai. Mapuange ia I whonga enga malo pongpo. E pei o kala I le unuai kangaloa. Malanga kapu sa whai ni moko pai pai lei. Wa lele wa mapuer kia sa. Wa fafaki whai au manvasa. Wa le aso o kau kuku, kau kumariri le so. Ai o ke lei whai leo la lupe o whangatia. Au ke muai kār whakā mo usala kuku o kuao malo. Mau kai ainga kulao kai na loko. Wau ere sa, mau malai fongo mabauka. Kulonga ia le malai ar kalu. On malai a whio ani peia ia inga mkapau. E a whio ai I saoli. Male usoli. Male koe ali. A whio ai kapungu. Alo male koa. Papele usoli malori. Ai pola pui e la liu na sai lua. Kulonga ia. Malai kele ma farisau. O malai fongo ma maoka. E a whio ai I whariula kui mungua. Kulonga ia ma lai fin farisau. O moka wale whare o morenga. Kulonga ia malo kumau. O whakuranga e. Papele ola I kafunga. A wale paia maurunga I o mai whango. Ia lalaka ia I kama kakumua. Kulonga ia nangai moe. O maoka ma malai whango e alaraka iai I mapukasi.
Makama fasawa wafo mai kulani. Ai kenyange safaina ngofo asao. Male fale ana fundo mahu. O malainga. Mau. Ahora so. Ya kulonga ia paio da fainga venga de tua so se fata fata blanca. Leo sisi da kumura kayao. Wa mbali faina au fonga. Ebeyo la vela le suma kai ni kayao. Fai mo kako waka pia mo kako kaisio na. Wale kumogi. Ale kali le koma yo kako mangoma. Se monga se folanga se wama faina ku yama. Yanga le fingalo ya ile kwa. Ai fa kai no malofa. Leo kako kufeli wai mga kausa ikuwa tena ya ile kwa paitea. Kwa kufala lapo kau ayo la penga. Preasto sa rupe kufala ni tupelia le kwa. Ale so. Promaya. Lawa fioma ko bansili. Lawa fioma kula. Proma lawa fioma. Lutenga tobanga. Lawa fioma kulu. Lawa fioma dress tennis nate. Lawa fioma kwa alo. Papel nate mau ke baulunga. Ulonga na wafioma fofukalai. Na wafioma sahabat. Kwa mamando walifa ipule. Ulonga na wafioma famsinsili. Mamamalu. Wanafamu siloma ya hili mtamaitai famsili. Kulonga na wafioma faida tusi. Mane malu ifale papem ka uko kamsamo. O kayala. Mama malu. Awako ko kamkua. Kaya maulunga kuimua mfani fakui. Awan mokeli. Ai bola kuikuya suan man mai fungua. Fa mai kulani ikuwa malatawa. Sa ole malangiu na saidua. Pulau malama. Aliliu pa singa lei kuwa mapa. Vanish Gold Pro Turbo acts on tough stains first time in just 30 minutes. Turbocharge your stain removal. La fioma la malo malo. La fioma kuyanga kuimana ifango manana masho. La fioma la lipandia. La fioma ya laudi ya maliakoa mlongo kwa mama malo la kabineta. La fioma fokalai on fofona ya fango mlongo kwa. O payala Mama malunga. Awai no kuku, awai no gopo, awai no papa. Awai no ele ma ina ka faifa. Awai no soma tu bom pule ku au mala kawa. Ai na de kai ma ba foki. Eso. Kwa kwasha ma fio makala mai au. Lau balau falau, ukuila umua. Awale ana manibila lea. Amaoko fe mai e pau ile ko fa manifako kan. Ai mai kau le sor sa wana ke ma fe fiau. Le ka aso fi ngalo le ku le sor ne. Ai fai mai ka walunga ko fafa kupu ila o fioma
Iko waziri awale kuwa mlonfinga. Au mai kau il mokalea. Kaya al mokama fikalai ile kuwa ya solmonga kuko Israelu. E fau se moka malan malai fama ipekrema. E ku yai de akola awre kuwa martenanga. Ku yai kula fomo. Awale mu Israel. Po fela e kalo lo ai ai Israel. Sisi lo mfama ram, lo mfama mlama. Wakepa kaulai mo kare pekrema. Ye. Fate gale sole mo kare. Sa ai ko fa. Sai di ai file mu mara me kom. Paulo awe lumrea na msangu ama mato mofie. Faya na kualo fingalo. Na ukule ala manbila. Awa. Le famo moyo mbako fonga sa ili yai ko fa wa kuina mungoa. Paulo oyar ko. Le som man famo moyo. Wa mai lo wainga. Au poyer kaya ye lo wainga. Ma ko mai. Wa fia mai. Na o maloma mashafo na fia mara ni parmia ma fam kalai. O lo wainga le mai samoa. Kere lo fia kaukala yo kafaya marka mo foi. Ele sili le koko hivi maango. Lagi. Orka ainga le marka fayare mo le ku. Pele o skala. O mai fama malu lo makara. O mai ma ko ke pat pakira lo mak. O ma ko mai ka ko ke nguki me fa kasi le so. Ye. Ale o faya le ku le la la nge. Awale so mo lo fama mo. Pa kai ku kuila mua. Pa kai me sile awale ku mo lo finga. A pele o skala. Pananganga fa alo. La ka fa yaku. O fa lo fa. Wa laso. Ai.